Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи ҫичӗ сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Тӑр-тӑри, тӑр-тӑри, ирпе-ирех тӑтӑр-и, пӑри-пӑтти ҫирӗр-и, пире курма хатӗр-и. Аван-и хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ вара шансах тӑратӑп, сирӗн кӑмӑлӑрсем те, сывлӑхӑрсем те аван пуласса. Паянхи кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Ксения Алексина. Паян вара ака уйӑхӗн 28-мӗшӗ ытлари кун. Чӑнах та ӗҫ эрни малалла тӑсӑлать. Эпӗ вара шансах тӑратӑп сирӗн кӑмӑлӑрсем аван пуласса. Ну, сире валли халӗ, паллах, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Аван-и савнӑ ҫыннӑмсем, ытарайми тӑванӑмсем. Сире курсан чӗрем юрлать, телей ҫуначӗ хушӑнать. Тӑван пурнать тӑван пала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑван пала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Хирте ӳсет хитре чечек, чипер ӳсӗрте ҫавӑн пек. Хаклӑ кам пушӑ сирентен, упрасчӗ туслӑха куллен. Тӑван пурнать тӑван пала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Кун-ҫул килет пӗрре кӑна, хавассӑн ирттерер ӑна. Епле пулсан та самани, пиртен мал ӗмӗтле кашни. Тӑван пурнать тӑван пала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑван пала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Йӑлтах пайларӗ ҫурмаран, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Анчах пирӗн эфирта Ольга Кондратьева эпир пурте пӗр тымартан ятлӑ илемлӗ юрӑпа пулчӗ. Чӑнах та юлташӑмӑрсем тӑван тӑвалла туртать тесе калаҫҫӗ. Апла пулсан яланах тӑвансемпе пӗрле килӗштерсе пурӑнар. Сӑмах май каласан, халӑхӑмӑр Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине вӑрҫинче тӑшмана тӗппипе аркатса тӑкнӑранпа кӑҫал 75 ҫул ҫитет. Кашни ҫул эпир Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне пӗтӗм халӑхпа пӗрле паллӑ тӑватпӑр. Тискер те вӑйлӑ тӑшмана ҫӗнтерме ҫӑмӑл пулман. Фашистла вӑрӑ-хурахсем пирӗн ҫӗршыври пин те 710 хулана аркатса ишӗлтерсе хӑварнӑ. 70 пин ытла яла ҫунтарса янӑ. Вӑрҫӑ Тӑван ҫӗршывӑмӑрӑн 27 миллион ҫын пурнӑҫне татнӑ. Анчах пирӗн халӑх нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑраса тӑман. Ҫак сумлӑ уява халласа Атӑлҫи федераллӑ округра питӗ кӑмӑллӑ ӗҫ пуҫарса янӑ. Владимир Харитоновпа Давид Тухманов ҫырнӑ День Победы юрӑ Ҫӗнтерӳ кунӗн тӗп паллисенчен пӗри. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн чылай кайрах кун ҫути курнӑ пулин те вӑл Ҫӗнтерӳ кунӗн савӑнӑҫне те, хурлӑхне те сӑнарлама пултарать. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче вӑл кашни лапамра, кашни радиоприемникпе телеэфирта янӑрать. Кӑҫал вара уяв умӗн пирӗн куракансем ӑна тӗрлӗ чӗлхепе итлеме пултарӗҫ. Атӑлҫи федераци округӗнче Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ проект пуҫланчӗ. Апла-тӑк ҫак сюжетпа паллашса паллашар-ха тархасшӑн. Пӑхса илер. Проектпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кашни регион Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра хӑй чӗлхипе юрлать. Ролика ҫавӑн пекех ку е вӑл облаҫпа республикӑран вӑрҫӑ хирне миҫе ҫын тухса кайнине тата мӗнле тӳпе хывнине пӗлме пулать. Марафон пӗр регионтан тепӗр региона куҫӗ. Шӑматкун Мордови Республикинчен пуҫланнӑ вӑл. Унтан Мари Элпа Удмуртие куҫнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗн чӑвашла тӗслӗхӗпе вара ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче киленме пулӗ. Ролик пирӗн эфирта ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта янӑрӗ. Ҫу уйӑхӗн тӑхӑрмӗшӗнче вара вунтӑватӑ регионӑн пӗрлехи хайлавӗ пулӗ. Палӑртса хӑвармалла, ҫак акци пирӗн республикӑра ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пулӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ юра шӑрантарма вара Чӑваш патшалӑх филармонийӗн артистне Юрий Каткова, ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет артисчӗсене Маргарита Финогентовӑпа Иван Николаева, паллӑ эстрада юрӑҫисене Алексей Московскипе Ольга Пегановӑна, ҫавӑн пекех Соловушки хора классика капеллине «Живи и помню» ансамбле явӑҫтарнӑ. Хатӗр видеороликсене телекуравпа кӑтартӗҫ тата радиопа янраттарӗҫ. Социаллӑ тытӑмсенче те ӑна «Песни Победы ПФО», «Наш день Победы» хештегсемпе тупма пулать. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, паян ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче акцие Пушкӑрт Республики хутшӑнать. Ун пирки те айтӑр-ха тӗплӗнрех хамӑр сюжетра пӑхса илер. Я слышал про эту акцию и, конечно же, не мог остаться в стороне, потому что это колоссальный праздник для всей нашей семьи. Два моих деда участвовали в Великой Отечественной войне. Для нас День Победы является таким большим праздником. Всегда желаем, чтобы был мир на земле. Бөтә халыктың аһ-зарын, шул ук вакытта шатлыгын еткерә алган ошо моңды башкару, ул безнең изге бурысыбыз. Мы от всей души благодарим Приволжский федеральный округ за замечательную идею провести такую акцию Дня Победы. Республика Башкортостан с гордостью принимает эстафету. И сегодня мы впервые исполним песню «День Победы» на башкирском языке. Чӑнах та ҫав тери чуна тыткӑнлакан илемлӗ юрӑ, Ҫӗнтерӳ кунӗ юрӑ янӑрарӗ пирӗн эфирта. Вӑрҫӑ ҫинчен калаҫас пулсан чӑнах та пурин те чунӗсем хурланса килеҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Мӗн чухлӗ ҫын пинӗ-пинӗпе юн тӑкнӑ. Хӑйсен пурнӑҫне панӑ тылра хастар ӗҫленӗ. Вӗсен паттӑрлӑхӗ пирӗн ӗмӗрлӗхех асра. Паллах, палӑртса хӑвармалла, пурнӑҫ мӗн тери илемлине ҫак вӑрҫӑ паллах, кӑтартса парать тата унсӑр пуҫне халӗ юлашки вӑхӑтра питӗ коронавирус чир текен питӗ анлӑ сарӑлчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак чир те вӑл пурнӑҫ мӗн тери хаклине палӑртать. Мӗншӗн тесессӗн халӗ эпир чӑнах та хамӑр пурнӑҫа упрама тӑрӑшатпӑр. Ҫывӑх ҫынсем мӗнлерех пирӗн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑннине тӳрех те ӑнланса илтӗмӗр пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха ытларах пӗр-пӗрне упрар, ӑшӑ сӑмахсем калар, сивӗ сӑмахсем каласа кӳрентерер мар. Тата, паллах, пирӗн ҫӗр ҫинче яланах мирлӗ пурнӑҫ пултӑр, яланах ҫутӑ хӗвелӗ пӑхтӑр, яланах ҫутӑ тӳпе пултӑр. Пирӗн ачасем яланах телейлӗ ҫӗр ҫинче чупса ҫӳремелле, пирӗн мӑнуксен, ачасен ҫапла телейлӗ ҫӗр ҫинче чупса ҫӳремелле пултӑрччӗ. Апла пулсан халӗ сирӗн кӑмӑлӑра ҫӗклеме илемлӗ юрӑ итлесе киленер-ха. Тӑван яла ман чун туртать чӑнах, курас килет тӑвансене. Кил умӗнче. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатӑп сире хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑнах та Чӑваш наци телевиденинче вара ир пулсан кӑларӑм малалла пырать. Паян вара ака уйӑхӗн 28-мӗшӗ ытларикун. Чӑнах та юлташӑмӑрсем вӑхӑт ҫав тери хӑвӑрт шӑвать. Акӑ малта кӗске ӗҫ эрни тата паллах уявсем. Кӗҫех эпир ҫуркуннепе ӗҫ уявне палӑртатпӑр. Тепӗртакран вара паллах Ҫӗнтерӳ кунӗ. Эпир кӑҫал Ҫавра юбилей паллӑ тӑватпӑр. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарать. Но тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, кашни кун вӑл хӑйне евӗрлӗ, вӑл хӑйне евӗрлӗ пулӑмсемпе асра юлать. Ҫавӑнпа та паллаштарар-ха паянхи кун мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Паян пӗтӗм тӗнчере ӗҫ хӳтӗлевӗн кунӗ иккен. Тата ҫавӑн пекех Раҫҫейре васкавлӑ медицина ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хими хӑрушсӑрлӑхӗн кунне те паянах паллӑ тӑваҫҫӗ. Православи йӑлипеле вара паян ваттисене асӑнмалли кун. 1923 ҫулта Марипе Чӑваш вӑрман промышленноҫӗн акционерсен обществине йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех шӑп паянхи кун 1964 ҫулта Шупашкар Советсен тӳремне Ленин ятне панӑ. Халӗ вӑл республика тӳремӗ. Ҫавӑн пекех 1998 ҫулта Мускавра Иван Яковлев аслӑ патриархӑмӑр ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитнине халалласа чӑваш культурин кунӗсем иртнӗ. 2000-мӗш ҫулта вара Шупашкарта Василий Иванович Чапаевӑн мӑнукӗн мӑнукӗ сакӑр ҫулхи Василиса чиркӳре шыва кӗрсе ят илнӗ. 2007 ҫулта вара республикӑра пӗрремӗш хутчен чӑваш тумӗн уявӗ иртнӗ. 2008 ҫулта хамӑр ентеше Раҫҫей паттӑрне Николай Бударин летчик-космонавта 55 ҫул тултарнӑ май Чӑваш Республикин Хисеп хучӗпе чыслама йышӑну тунӑ. Ҫавӑн пекех паянхи кун Вӑрнар районӗнчи Шӗнер Ишекре Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ артисчӗ Раиса Ивановна Рукавишникова юрӑҫ ҫуралнӑ. Шупашкарта Салапайкассинче хор дирижерӗ, композитор, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Герман Лебедев кун ҫути курнӑ. Муркаш районӗнчи Чуманкассинче ЧССР тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Нинель Смородинова ҫут тӗнчене килнӗ. Шупашкар районӗнчи Малти Ункӑпуҫра чӗлхеҫӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӑслӑлӑх ӗҫченӗ, филологи ӑслӑ тухтӑрӗ, академик Мефодий Чернов профессор ҫут тӗнчене килнӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Ҫӗнӗ Тӑрнарта композитор, вӗрентекен, хор дирижерӗ, Чӑваш АССР культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валентин Кузнецов ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗньял Тукайра вара скульптор, вӗрентекен, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Людвиг Тихонов кун ҫути курнӑ. Паянхи кун Христос тӗненекенсем пут кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне паланпа пилеш папка кӑлармалла тенӗ. Вӗсене пухса ӗлӗк тӗрлӗ имлӗ-симлӗ шӗвексем хатӗрленӗ. Тата ҫавӑн пекех паян Александр, Анастасия, Андрей, Василиса, Леня, Лукьян, Савва тата Федор ятлисем хӑйсен менелникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене те эпир чун-чӗререн саламлатпӑр. Паллах, сирӗн шухӑшланӑ ӗмӗтсене пурнӑҫлама ҫирӗп сывлӑх пултӑр, вӑй-хал пултӑр. Тата, паллах, яланах юнашар сирӗнпеле ҫывӑх ҫынсем пулччӑр. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тӑван яла аслӑ Аслӑ яла таврӑнасчӗ каялла, Тӑван яла, аслӑ яла, эх, чысласчӗ малалла. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, парнелесчӗ сар чечек. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, ах, упрасчӗ чӗрере. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тавах, атте, тавах, анне, ҫак илемлӗ парнешӗн. Тавах, атте, тавах, анне, ҫуратса ӳстернӗшӗн. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Хӗвеллӗ те ҫутӑ, телейлӗ кун пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлать. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ксения Алексина. Чӑнах та юлташӑмӑрсем урамра ҫуркунне, анчах та паян кӑштах ҫумӑрлӑ ҫанталӑк, анчах та эпӗ шансах тӑратӑп. Ку ҫумӑр сирӗн кӑмӑла хуҫмасть те, пӑсмасть те. Сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме вара илемлӗ юрӑ парне пултӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ҫӑлтӑрсем вӑя тухса Сывлӑм ҫӗр ҫине алӑса Канатӑкран эп шӑхӑрса Вӑй картине эс тухса Ырсӑлар-и пӗр-пӗрне, йӑлкулар-и пӗр-пӗрне Эсӗ манӑнах пулсан, эпӗ санӑнах пулсан, Ырсӑлар-и пӗр-пӗрне, йӑлкулар-и пӗр-пӗрне Эсӗ манӑнах пулсан, эпӗ санӑнах пулсан. Варкӑр ҫил ҫӳҫе уҫать, халӑхран пӑшӑлтатать. Ан вӗҫер телейне тет, Турӑ пӳрне сан ҫакӑ тет. Юмахри пек туйӑнать, ҫӑтмахри пек туйӑнать. Санпа юнашар чухне, куҫран куҫ пӑхнӑ чухне, юмахри пек туйӑнать, ҫӑтмахри пек туйӑнать. Санпа юнашар чухне, куҫран Куҫран куҫ пӑхнӑ чухне. Ӗнтӗ шурӑ пуҫ килет, ҫут уйӑх та пытанать. Вӑхӑт иртни сисӗнмест, уйрӑласса туйӑнмасть. Пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса. Пурӑнари килӗшсе ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса тесенчех юрларӗҫ пирӗн эфирта Александрпа Валентина Васильевсем. Ку кӑларӑмӑн иккӗмӗш сехетӗнче вара эпир сирӗнпеле кайӑксем пирки сӑмах пуҫарас терӗмӗр. Вӗҫен кайӑк пурнӑҫӗ ҫут ҫанталӑк условийӗнчен нумай килет. Чӑваш ҫӗршывӗ питӗ кӑткӑс вырӑнта вӑрманпа ҫеҫенхир чиккинче вырнаҫнӑ. Ҫавӑн пекех пуян тавралӑхра чӗрчунсене уйрӑмах вӗҫен кайӑксене пурӑнма ҫав тери меллӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ Чӑваш ҫӗршывӗнче 200 тӗсрен ытларах вӗҫен кайӑк йӑва туса ӗрчет. Вӗҫен кайӑксем ял хуҫалӑхӗпе вӑрман хуҫалӑхӗсене сиен кӳрекен чӗрчунсен йышне йӗркелесе тӑраҫҫӗ. Ҫум курӑк вӑррисене пуҫтарса пысӑк усӑ кӳреҫҫӗ. Ӑсчахсем тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх, пӗр шӑнкӑр ҫемйи кӑна чӗпписене пӑхса ӳстернӗ вӑхӑтра 80 пин таран тӗрлӗ сиенлӗ нӑрӑна пӗтерет. Вӗҫен кайӑксем питӗ йӑрӑ та вӑр-вар чӗрчунсем. Этем йӑхӗ вӗҫен кайӑксемпе сӗм авалтанпа кӑсӑкланнӑ. Тӑманасем акӑ тӗслӗхрен пуҫне 270 градус таран ҫавӑрма пултараҫҫӗ иккен. Ӑна ку хусканӑва тума ятарлӑ мышцӑсемпе ҫурӑм шӑмми пулӑшать. Каҫхи хуралҫӑсен шӑммисем пӗр-пӗрне пӑхӑнмасӑр ирӗклӗ хускалма пултараҫҫӗ. Тӑманасем хӑйсен умӗнче умӗнчине ҫеҫ кураҫҫӗ пулин те пуҫа унталла-кунталла ҫавӑрма пултарни ку ҫитменлӗхе йӗркелеме пулӑшать. Ҫавӑн пекех тӑманасен куҫӗсем пысӑк пулни вӗсене тӗрлӗ виҫевре курма май парать. Кайӑк ҫутта юратмасть, анчах та тӗттӗмре вӑл ҫӑмӑллӑнах апат тупма пултарать. Шӑши 500 метртан чупсан та ӑна вӗсем асӑрхаҫҫех. Ҫавӑн пекех нумай пулмасть Канаш районӗнчи биологсем сайра тӗл пулакан поляр тӑманине асӑрханӑ. Палӑртмалла, юлашки 20 ҫул ҫулта ҫак кайӑка республикӑра виҫӗ хутчен кӑна курнӑ. 2010 ҫулта ӑна Чӑваш Енӗн Хӗрлӗ кӗнекине кӗртнӗ. Ҫак тӑманана чӗрчунсен тӗнчине сыхлакан дирекцин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Геннадий Исаков асӑрханӑ. Вӑл кайӑксене 20 ҫул тӗпчет, ку таранччен вара поляр тӑманине республикӑра пӗрремӗш хут курнӑ. Унччен ӑна Чӑваш Енре сӑн ӳкерме май килмен. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра юр сахал пулни, шӑши евӗр кӑшлакан чӗрчунсен чӗрчунсем ӗрчесе кайни ҫак тӑманашӑн лайӑх иккен. Ҫавӑнпа вӑл кунта тупӑннӑ та. Шел те, хитре тӗслӗ тӑманана браконьерсем тытма кӑмӑллаҫҫӗ. Унран катемпи тӑваҫҫӗ. Кайӑка вӗсенчен сыхлас тӗллевпе ӑна хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел вӑрман хуҫалӑхӗнче хальччен курман кайӑка асӑрханӑ. Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, кайӑка ӳкерсе илнӗ те ҫӑткӑн кайӑксен ҫӑткӑн кайӑксене аван пӗлекен Игорь Корякин орнитолога кӑтартнӑ. Специалист ҫак кайӑк пӗчӗк караппӑл вырӑсла каласан подорлик иккенне палӑртнӑ. Ҫапла майпа. Чӑваш Енре кайӑксен тӗсӗ 289-па танлашнӑ. Караппӑл хӑлатран пысӑкрах иккен, пӑхсан ӑмӑрткайӑка аса илтерет. Унӑн виҫи пӗр килограмм ҫурӑпа танлашать. Ҫунатне сарсан тӑршшӗ 444 480 миллиметр. Амисен ҫуначӗн сарлакӑшӗ 475 505 миллиметр. Тӗсӗ кӑмрӑк пекрех, ҫамрӑк кайӑксен ӳчӗ ҫинче охра евӗр пӑнчӑсем пур. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте тӗл пулаҫҫӗ, Грецин ҫурҫӗр пайӗнче те пурӑнаҫҫӗ. Паллах, юлташӑмӑрсем, кайӑксем вӗсем пирӗн туссем пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑран пире пирӗн пахчара, сад-пахчара ӗрчесе каясран вӗсем сыхласах тӑраҫҫӗ. Ахальтен каламан пулин те кайӑксем пирӗн туссем тесе ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ кайӑксене яланах хамӑр енчен пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Акӑ шӑнкӑрчсене илес пулсан халӗ кашни ҫурт тӗлӗнчех шӑнкӑрч ҫӑвисене асӑрхама пулать. Паллах, ку вӑл ҫав тери пысӑк пулӑшу ӗнтӗ. Ну, халӗ вара атьӑр-ха тусӑмӑрсем кӑштах канса илме илемлӗ юрӑ итлер. Сарпике сана тӗл пултӑм ҫӗмӗр ҫурнӑ вӑхӑтра. Телее санра пуль куртӑм асамлӑ самантра. Ҫӑлтӑрсем ҫиҫсе вылярӗҫ ҫурхи каҫӑн тӳпинче. Юрату пире пиллерӗҫ ҫак ҫутӑ каҫсенче. Ай, Натали, дари, Натали, сар хӗвел пултӑн ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн чун савни мар-и, ман телейӗм Натали. Ай, Натали, дари, Натали, сар хӗвел пултӑн ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн тур ҫынни мар-и, ман телейӗм Натали. Илетсе чуна ҫиҫейрӗҫ ҫӗмӗрт евӗр куҫусем. Юмахри пекех иртерӗҫ юратуллӑ каҫсем. Ҫеҫкине ҫӗмӗрт тӑсассӑн сӑмах патӑн эс мана. Ӗмӗрех пӗрле пулмашкӑн ялан манпа кӑна. Ай, Натали, дари, Натали, сар хӗвел пултӑн ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн ҫунсан-и мар-и, ман телейӗм Натали. Ай, Натали, дари, Натали, сар хӗвел пултӑн ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн тур ҫырни мар-и, ман телейӗм Натали. Сарпикеҫӗм, сарпикеҫӗм, ҫӗмӗрт куҫлӑ хӗрача, юратап сана савниҫӗм, тухсам мана качча. Юрату вут-хӗмӗ ҫунтӑр пирӗн ҫамрӑк чунсенче, яланах пире ыр сунтӑр ҫӑлтӑрлӑ ҫут тӗнче. Ай, Натали, дари, Натали, сар хӗвел пултӑн Александр Арсентьев Натали ятлӑ илемлӗ юрӑпа пирӗн эфирта пулчӗ. Пӗтӗм чӑваш пикисем валли. Паллах, куҫ юрӑ сирӗн кӑмӑла ҫӗклерех пуль тесе шутлатӑп. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, ҫуркунне ҫитсен эпир сад пахчара ӗҫлеме тытӑнатпӑр. Ҫавӑн пекех, паллах, халӗ шӑпах йывӑҫ лартма та лартмалли меллӗ вӑхӑт. Хунав йӑл илесси ун пахалӑхӗнчен нумай килет. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем халӗ чи сывӑ та пахалӑхлисене вӑрмана куҫарма хатӗрлеҫҫӗ. Апла пулсан ҫакӑн ҫинчен сюжет пӑхса илер-ха. Хунавсене вӑхӑтра лартмалла. Ытлашши ӳстерсе яма юрамасть, пӗчӗккисем хӑвӑртрах вӑй илеҫҫӗ. Вӗсене вӑрмана илсе тухиччен кӑларса аллӑшар хунав пӗр ҫыхха ҫыхса пыраҫҫӗ. Кун пек вырӑнтан вырӑна куҫарма ҫӑмӑлрах. Йывӑҫ тымарӗсене типӗтсе яма юрамасть, ҫавӑнпа та ҫыхӑсене ҫийӗнчех тӑпрапа хупласа пыраҫҫӗ. Ҫакна шута илсех вӑрмана ҫитсен хунавсене кӗске хушӑра лартса пӗтермелле. Ку ӗҫре те ӑсталӑх кирлӗ, унсӑрӑн темиҫе ҫулхи ӗҫ харама каять. Тарӑнӑшне пӗлсе лартмалла, йывӑҫа мӗнле калас, лартсассӑн аккунтан пӑртак чуть аккун пекрех аяларах лартмалла, вара туртсан аккун пек ҫӳлелле ухтарса мӗн тӑпра хӑйне хӑй лайӑх пусӑрӑнать те вара ҫамик шанчӑклӑ пулать тепӗр. Аялти тымарӗ тӳрӗ пулмалла, танрах лартма тӑрӑшас пулать. Аккун лартсассӑн малтан эпир медколлективпа лартатпӑр, чӑтаратпӑр та вара малтан лартатпӑр, унтан аккун хамӑр паталла туртатпӑр, мӗне инструмента, унтан малалла вара аяла сывлӑш юлмасть, и лайӑх каять. Халӗ вӑрмансене лапӑшпех касмаҫҫӗ, анчах ӗҫ самантлӑха та чарӑнмасть. Ӑҫта ҫӗнӗ лаптӑксем тӑваҫҫӗ, ӑҫта кивелнисене ҫӗнетеҫҫӗ. Спелый перестойный вӑрмансене пирӗн кастармалла. Халӑхсем хӑйсен валли илеҫҫӗ ҫавсем вырӑнче. Тата сплошной санитарный рубкисемпе ҫав лаптӑксене лартатпӑр тоже. 2010 ҫулхи засуха пулнӑ хыҫҫӑн чӑрӑшсем халь те пӗтеҫҫӗ. Ҫавсем вырӑнче халь ҫӗнӗ культура лартатпӑр ҫав лаптӑксенче. Вӗсене касса, илсе тухса ҫӗнӗрен бороздасем туса лесной культура лартатпӑр. Ҫулталӑкне 10-15 гектар лартатпӑр. Тӗрлӗрен пулать. Юман та, ҫӑка та лартатпӑр, чӑрӑш, хыр лартатпӑр. Кашни йывӑҫ хунавӗн ӳсӗмӗ тӗрлӗрен. Хыр икӗ ҫултан пулса ҫитет пулсан чӑрӑша виҫӗ ҫул кирлӗ. Ҫавӑнпа та йӑрансем ҫинче те тӗрлӗ ӳсӗмри хунавсем. Йывӑҫ вӑррисене кишӗр е кӑшман акнӑ пекех йӑранласа акаҫҫӗ. Пӗр йӑран ҫинче пӗлтӗрхи хыр ҫитӗнет, теприн ҫинче вара кӗрхи юман шӑтма та ӗлкӗреймен-ха. Лӑсӑллӑ йывӑҫсене ҫуркунне акаҫҫӗ пулсан ҫӑкапа юмана юр лариччен акса хӑвараҫҫӗ. Ҫулла вӗсене ытти ӳсен-тӑрана пӑхнӑ пекех ҫум курӑкран тасатаҫҫӗ, удобрени сапаҫҫӗ. Ҫак сюжета пӑхса чылайӑшӗ ӑнланчӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Мӗн тери ҫак вӑрмана ӗрчетесси вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар пулнине. Ҫавӑнпа та атьӑр-ха юлташӑмӑрсем ытларах хамӑр ҫутҫанталӑка пысӑк тимлӗх уйӑрар, ӑна сиен кӳрер мар. Но халӗ вара юлташӑмӑрсем паллах гороскоппа паллашма та вӑхӑт ҫитсе пырать. Мӗн сунаҫҫӗ-ши ҫӑлтӑрсем, мӗн пӑшӑлтатаҫҫӗ-ши? Халех паллашар. Сурӑхсене паян ҫӑлтӑрсем питӗ тимлӗ пулма сӗнеҫҫӗ. Кӗвӗҫекенсене, тӑшмансене хӑвӑрӑн япӑх енсене ан кӑтартӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем сирӗн хушӑрта харкашу пуҫлансан сӑмахсемпе кӑна лӑпланаймӑр. Вӑкӑрсен паян аллисем кӗҫченсех тӑраҫҫӗ. Анчах та тунсӑхран мар кӑсӑклӑ сӗнӳсенчен. Мӗнле те пулин ӗҫлӗ хушшине алӑ пусиччен тӗплӗн ларса вӗсемпе паллашас пулать. Сывлӑх хавшама пуҫласан тухтӑр патне ҫитме ан ӳркенӗр. Йӗкӗрешсен йывӑрлӑхсенчен сӑнчӑртан нушаланса вӗҫерӗннӗ пек вӗҫерӗнеҫҫӗ. Ҫакӑншӑн хӑвӑр айӑплӑ. Кунччен кӗтсе пурӑнмалла пулман. Ҫывӑх тӑван пулӑшнине пула савнӑ ҫынпа пӗр-пӗрне пӗчӗккӗн ӑнланма пуҫлатӑр. Раксем пайӑхӗсене иртӗхнӗ пӗчӗк ача евӗрех тытаҫҫӗ. Тарӑхнӑран урапа таплаттарманни ҫеҫ. Ку, паллах, сирӗн пуҫлӑха пачах та килӗшмест. Вӑл сире лӑпланма уҫӑ сывлӑша тухма хушӗ. Ҫакӑ сире лӑпланма пулӑшӗ. Арӑслансем шыракан яланах тупать. Эсир тахҫанах тӗлӗкре хӑвӑра телейлӗ ҫемьеллӗ ҫын пек куратӑр. Ҫавна кура ҫӑлтӑрсем сире таврари хирӗҫ несӗллӗ ҫынсем ҫине тимлӗрех пӑхма сӗнеҫҫӗ. Тен, сирӗн пулас мӑшӑр сирӗн ҫумрах ҫӳрет. Хӗрсене пуҫлӑх паян пӗр проект шанса парать. Анчах та ҫак ӗҫ ҫумне хӗрсен чунӗ пӗрре те выртмӗ. Ӑна пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн вӗсем халиччен те кӑсӑкларах ҫын пулса тӑраҫҫӗ. Укҫа-тенкӗне перекетлеме тӑрӑшӑр. Тарасасем паян шеркерен те шеркерех пулаҫҫӗ. Эсир тахҫантанпах ӗҫлесе пухнӑ нухрата кивҫен ыйтаҫҫӗ. Сирӗн вара хӑвӑрӑн тарпа ӗҫлесе илнӗ укҫасенчен вӑхӑтлӑха пулсан та пӗрре те уйрӑлас килмест. Кану кунӗсем пулсан вырӑн ҫинче ытларах выртсан та пӑсӑклӑ пулмӗ. Скорпионсене питӗ пысӑк уяв кӗтет. Туй е юбилей. Ҫавӑнпа та килте васкасах тирпей-илем кӳртес пулать. Япаласем туянма шутласа хутӑр пулсан укҫа-тенкӗ чакнӑшӑн тӗлӗнме кирлӗ мар. Ухӑҫӑсене ҫӑлтӑрсем савнипе пӗрле ирттернӗ вӑхӑтпа савӑнма сӗнеҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне тавлашуллӑ самантсем сиксе тухсан та эсир пӗр-пӗрне питӗ хытӑ юратнине, пӗр-пӗринсӗр пӗр кун та тӑрайманнине сисетӗр. Ӗҫре кӗвӗҫ чунлӑ ӗҫтешсемпе асӑрхануллӑ пулӑр. Ту качакисем паян питӗ ҫӗкленӳллӗ кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ. Ҫакӑ йӑлтах вӗсен кану кунӗсем ҫитсе пынипе ҫыхӑннӑ. Сирӗн ҫак хаваслӑ пулӑм ҫинчен пурне те пӗлтерес килет. Шывтӑкансене паян питӗ ӗҫлӗ кун кӗтет. Сӑн-питӗртенех эсир мӗнле маттур пулни паллӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ сирӗн валли пуҫлӑх тата лайӑхрах вырӑн хатӗрлесе хунӑ. Ун ҫинчен халех юлташсемпе ӗҫтешсене пӗлтерме кирлӗ мар. Пулӑсене паян критиклекенсем чылайӑн пулаҫҫӗ. Анчах та вӗсем мӗн каланине пурне те хӑлхана чикме кирлӗ мар. Хирӗҫ тӑма хӑраса ан тӑрӑр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Интернетра пӗр ҫыхӑну кӑмӑла хуҫма пултарать. Ҫапла майпа эпӗ хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнпеле сывпуллашатӑп. Паянхи куна кӑмӑллӑ, тухӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ ирттерӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен сире юратса Ксения Алексина.